Poila wo phai kaham jora ni khorang TV nai tongnai takhum khorang no tini Anando Region YBA ni ong ye tini yo bo Satnala Monusolinta Longkare para ni je nouh khamthaih ye bura keha thoi ye thanngnai no tini je yakchungmo sni brang phai ye chubalai ha. Abo panda wo je taoh wo brang betha khe ye bipod wo toi dei tor ye tongja ou. Hing khe thoimo bai tini nouh houh kroimo bai khe ri chum kroi khe ong ye tongmo ni jora wo chung joto je party ni leader ong tongnai rao pho, je mthoh ni leader ong tongnai rao pho, NGO ni leader ong tongnai pho, chung keha bai keha chounglai ye kau chálai ye chung chubalai mai khe hamnai. Aro bo panda wo chung phai di khe bo video rao pho kroi, song touh chánai pho kroi hing ye khna khe, chung YBA rao, Anando Bazar Region YBA, akhe chini CAC, Central Committee body rao chounglai ha. Chung bo bai khe brao nouhkhong chuh thangnai akhe le chung pho maijamo ni kau ya. Are pho sasaoh ni takhu kaham, sasaoh ni bru ni bahaing, bru ni mthoi, bodei khemo no khasa ja ye, apatoto song chadroi mairung pho no bosta thaiha tuibi ha chung, akhe kola pho tuibi ha, tuh tuibi ou, karai tuibi ou, phaikho tuibi ou, sraophe tuibi ou, apatoto thuphihnai hing ye chataiha rao, akhe muhsroi rao, blanket rao, akhe khe no khe toi rao, toi hor rao pho khauphihnai balting rao khe ye chung je yakchuh jamsing, sandal rao pho kahnai kroi ong hing ye. Ang jokhon khe chini takhu GB Harbat no ang call khe ha, bung toro spot wo phai ha. Phai kha ang no photo bu ye hoih sara di, brouh bre bre jama size rao milenai kutai rao pho chung pant jeans rao tre tre rao pho tuibilaimo rao tonglai pai ja ou. Khe khe chini central president sir pho, John sir pho bung pho phaimchouh ou, bini somoi kaja ya ni bung, bung jebo mairung bosta phoih ou, akhe rangkho poicha pho no bung pho no nangthuh hoih ja ha, khe tre chini CAC ni member rao pho no je yakchuh jamsing bodei khe chung bo manoi pho no riphi ha, akhe rang pho no je yakchuh msing chini region ni secretary, akhe ba le central pho assistant finance secretary, bung jang guardian no no yaphaih ri nai. Khe baoh ye chung phoro nang baoh ye khaphang muhtoi klái khruh ou, YBA ongmo dei yo, bo manoi bai le ktor ya thik se, prai mairuh yangma bai chung pho khaphang muhtoi klái khruh ou. Akhe bo nang ni channel ni madhyome dei yo chung, nang dei yo chung kchaihmo khe, taoh wo khe raingmo ni jora ang baoh ye, tungmo ni jora ang baoh ye chung joto chini je takhu tongnai rao, hor toi no, thahpha hor rao phongthou, thunanai phuh rao, mthoilai ye, búthaihlai ye. Akhe current rao pho bodei no problem ong khe office tong ou, bo khe Dasda sub division electric office kho yag ou, office wo thanng complain khe naima rao pho chung snunglai na. Abo ong khe department phai ye snam ye riphai nai, akhe hor toi no pho kaham khe nai nang ye, joto no bo message ri ou, akhe chung khub khaphang muhtoi klái ou. Khe khakchang hing le bo kau le samai ya, khaphang se muhtoi klái ou. Kaukroi jepho chung pho no nang loge tong ou, kaham hamya chung no sasa di, chung YBA rao nang loge tong ou. Sudu bo ya, tre kma jora chung nang khruhnaima tong, document snamnai de, tma khe nai de, officially je je tangma nang khe, chung YBA rao nang loge tong ou. Jo chini CAC Central Committee ni Finance Secretary rao nang paramso tong ou, bung bai tong di, brang bini dei chung khupo la nai. Jepho chung YBA rao je bsa maijamo, chung mata khe khlai ye, rangkho poicha kau ya, arpho mai nang ba. Aphi boni sende kani gadi do, aphi kani gadi do, sende ta, kani gadi do, aphi. Bu akare naimo idea rao baska de. Kani gadi aphi do, sende kani gadi. Hing khe, স্যার, এখানে ঘটনাটা কি হয়েছে একটু বলতে পারবেন? ঘটনাটা আজকে আমরা সকালে ভোর প্রায় অনুমান 6টা, 6:30টার দিকে খবর পাইছি যে লঙ্কারাইপাড়ার, এই সাতনালা লঙ্কারাইপাড়ার যে এখানে একটা ফায়ার ইনসিডেন্টের ঘটনা হয়েছে। এই ইনসিডেন্টের মধ্যে একজন বৃদ্ধ লোক মারা গেছে বলে আমরা শুনছি। এই খবর পাওয়ার সাথে সাথে আমরা পুরা, আমি থানা থেকে এসে দেখলাম যে এরপরে একজন এখানে ডেড বডি পুরা ছাই হইয়া গেছে। হ্যাঁ, এই পরিবারের লোক এখানে total family member ছয়জন আছিল। ইয়াতে এটা বৃদ্ধ বয়স 80 বছর, তার নাম হচ্ছে হরিমোহন রিয়াং, 80 বছর বয়স, বাবার নাম হচ্ছে নারদমণি রিয়াং, তা লঙ্কারাইপাড়ার। শুনছি যে তারা হ্যান্ডিক্যাপ পারসন, এটা সঠিক? হ্যান্ডিক্যাপ ট্যান্ডিক্যাপ এটা কেউ আমরারে বলেনি বা আমিও জানতে পারিনি। যাই হোক, এটা যে ঘটনাটা হয়েছে, আমি জানতে পারলাম যে এটা একটা কারেন্টের একটা স্পার্কিং হওয়ার পরে, এরপরে খুব সম্ভব স্পার্কিং হয়েছে, হওয়ার পরে এই ঘরের মধ্যে আগুন লেগে যায়, তারপরে পুরা এই ঘরটা পুরা পুড়ে ছাই হয়ে গেছে। ইয়াতে এই একজন লোক এখানে স্পটে ঘটনাস্থলে মারা গেছে। Thank you, sir.